Сцена ӳнерне аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑ Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисчӗ Нина Григорьева вара ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче калӑпланӑ Нарспи, Пинерпи, Ахмур, Селиме тата ытти сӑнарӗ чӑваш культурин ылтӑн ҫӳпҫине кӗнӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ музейра Нина Григорьева сӑнарӗсенче хӗрарӑм шӑпи ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Вӑл чи пӗрремӗш актриса, чи пӗрремӗш хӗрарӑм тата чи пӗрремӗш чӑваш хӗрарӑмӗ ҫак Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие илнишӗн эпир кӑна унӑн пултарулӑхне кӑтартас терӗмӗр. Вӑл раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче 80 ҫул тултарать. Ҫав ятпа та пӗрре кӑтартас терӗмӗр. Тата тепре вӑл кӑтартса панӑ рольсем, рольсенчи сӑнарсем чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарӗсем. Чӑваш хӗрарӑмӗ ятлӑ сӑвӑ Ҫеҫпӗл Мишшин пур. Веҫех ҫакӑнпа ҫыхӑнса пычӗ пирӗн ҫакна, ҫак курава йӗркелес тени. Тата унсӑр пуҫне ҫитес ҫул театр ҫулталӑкӗ пулать Раҫҫей Федерацинче. Курава уҫма культура анинче тӑрӑшакансем, хаҫат-журнал, радиопа телевидени ӗҫченӗсем, ЧНК Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗсем килчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн директорӗ, ЧНК Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ Антонина Андреева Нина Григорьева вылянӑ рольсем, артистка шӑпи, ҫынлӑхӗ ҫинчен питӗ кӑсӑклӑ каласа пачӗ. Качча кайнӑ хӗрарӑмсем арҫыннисене парӑнманнишӗн патак нумай ҫинӗ. Ҫавсене веҫех ҫак сӑнарсенче палӑртма пулать кашни сӑнарӗнче. Нарспин те, Пинерпин те, унта тата Илемӗн те, Илемӗн хӑйне уйрӑм-ха ӗнтӗ, Илем рольне те калӑпланӑ. Галина Матвеева журналист, Раиса Сарпи, Светлана Асамат, Нина Пӑрчӑкан поэтсем Нина Ильинична пултарулӑхӗнчи чылай кӑсӑклӑ самантсене аса илчӗҫ. Юратнӑ артист валли ятарласа ҫырнӑ сӑввисене вуларӗҫ. Джульетта, Селиме, Ахмур, Илем, Айгӳл, Нарспи те Пинерпи, Асель, Хиен, Альтук, Тарье, Салюк. Кашни сӑнарӗ пукане пек чиперук. Шел, Нина Ильинична шӑп курав уҫнӑ ҫӗре ҫитеймерӗ, анчах та хӑй ҫинчен ҫапла ӑшӑ сӑмахсене илтме ӑна питех те кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. ЧНК Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫи Юлия Мареева ачалӑхра Нина Григорьева ӑсталӑхне юратнипе хӑй те артист пуласшӑн пулнине, унӑн ролӗсем чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпине уҫса паракан рольсем пулнине каларӗ. Кӳршӗре пурӑнакан тантӑшпа иккӗн пӗр спектакль итлесе лартӑмӑр та Айта шкул пӗтерсессӗн эпир те артистка пулатпӑр тетпӗр. Вот ҫав Нина Григорьевнӑпа пирӗн те пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑрса эпир те ҫавӑн пек сӑнарсене тен калӑплама пултаратпӑр теттӗмӗрччӗ. Нумай ҫул Ҫеҫпӗл Мишши еткерлӗхне тӗнчипе сарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тата конгресс ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн ЧНК президенчӗн Николай Угасловӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн директорне Антонина Андреевӑна ЧНК Хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Тавах, тавах, Нина Григорьева вылякан рольсенчи хӗрарӑмсен шӑписем ятлӑ курава уҫма килнисем пухнӑ экспонатсемпе кӑсӑкланса паллашӗҫ. Нина Григорьева сцена ҫинчи кӑна мар, пурнӑҫра та тухса тӑчӗ ман куҫ умне. Паллах, эп ӑна пурнӑҫра вӑл мӗнлине ку таранччен сахал пӗлнӗ, ҫавӑнпа та вӑл пурнӑҫра мӗнле хӗрарӑм, мӗнле пуян ӑс-хакӑллӑ хӗрарӑм пулни маншӑн питӗ вӗрентсе каланӑ евӗрех пулчӗ. Ҫавӑнпа та кунта ахальтен каламарӗҫ пуль ӗнтӗ Нина Григорьева чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ, пуян ӑс-хакӑллӑ, илемлӗ тӗнчеллӗ, пуян тӗнчеллӗ чӑваш хӗрарӑм пек ҫак куравра та вӑл ҫаплах тухса тӑрать. Эпир, сӑмахран, ҫулталӑк тӑршшӗпех Муркаш район хаҫатӗнче Оринин халӑх театрӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа вырӑнти артистсем пирки ҫырса кӑтартрӑмӑр. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.